Waɗe ɗum dabba, dabba man nga innde nga mettaay yi'eego haa foroy non. Wiige, wiige man har kiri non. Alhaali bo debbo kam o te'i ɗum. Ɓe ngaɗan sadaki man to ɗum huunde nde nde hokke. To ɗum wi'aama nde wirninde bo, nde hokkite. Allah Ceniiɗo wi, nihla ɗum lat ɗum farilla, taƴaaɗe dow ɓii Aadamaajo o hokkita ngam kanko on waɗi sadaki maajum mo debbo. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Debbo man sadaki man wartanan mo ɗum maako. To, amma kat to kamɓe ɓen mbelnani on nafsu her maajum, debbo man ko o marno ɗum sadaki maako man, ɗum warti ɗum maral maako ɗo, foti o itta maajum o saaho, gorko bo jaɓa. Ɗo kam kanko on yerdi be welgo nafsu maako, o hokki ɗum gorko man. Saaro maako, goriiko, innde goɗɗo kam pat sadaki kam ɗum debbo on. To, nde ɗum maako ɗo kanko mari ɗum, sey haa o firliti ɗum. Mo o firliti ɗum gal muuɗum be welgo nafsu maako fuu, Allah wi on man woodi jaɓgo ɗum nyaama, ɗum hani'an mari'an, ɗum belɗum booɗɗum, walaa batte goɗɗe ngatta ɓaawo man. Ko wi'ete mari'u ɗum huunde nde goɗɗo nyaamata, walaa batte goɗɗe teppita ɓaawo maajum. To ɗo bo ɗum hakke yimɓe tampuɓe ba rewɓe maajum, Allah Ceniiɗo wi hakke maɓɓe, sadaki maɓɓe ɗo hokkite. Hatta to ɓii Aadamaajo o maaynaama, sey ɓe kooca haa jawdi maako sadaki man ɓe njoɓa debbo man. Ɓe puɗɗa rongo sadaki man sey wurto, ngam ɗum nyamaande wonnde dow maako. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Ta ndokke joha'en jawle mooɗon ɗe Allah waɗani on darorde mon her mum. Joha'en ɓee ɗo, ɓiɗɗo mo balingaaki, mawɗo mo hakkiilo muuɗum tampi. Hannde goɗɗo ni mo waawataa sangaago jawdi mum, nastina, wurtina. Ɓee ɗo kamɓe woni sufaha. Allah Ceniiɗo wi en ngoodi waɗgo hajru dow maɓɓe. En paddoto ɓe, tasarrufu haa jawdi maɓɓe waɗataake, haa to ella man ka ittake. Ngam goɗɗo kanko mari jawdi, amma o ɓinngel pamarel. Mbi'en mo jawdi man fuu hooy waɗ no ngiɗɗa non, Allah wi taa ɗum waɗe. Goɗɗo kanko mari jawdi, amma o johaajo hakkiilo, hakkiilo man won ko wirni haa maago. Ɗum bo sey walo'en maako man ɓen paddo mo haa jawdi maako man ɗo, ɓe paddoro mo bo be mbooɗeenga. Maana ngam haa huunde maako man luttana mo. To jawdi man bo naane man naa ndi goɗɗo gooto. To jawdi man ndi ɗon lutti ndi wonnaaki, ndu daranto jur haa ngeendam muuɗum. Allah Ceniiɗo wi, "Warzuquhum fiha." Ndiskee ɓe haa jawdi man ndi paddiɗon man ɗo, nyamnon ɓe haa maari, waksuhum, koltinee ɓe, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, mbi'ee ɓe konngol bo bonngol. Masalan, to ɗum ɓiɗɗo pamaro, o roni jawdi, amma en mbaawataa hokkirgo mo jawdi maako. To en ɗon njogani mo jawdi man, to o ƴamti, mbi'en mo konngol bonngol. Jonta ɗo a ɓinngel, a siwaa mawnugo, to a mawni jawdi ma lortante, an kam de'itin ni, o jaɓa deydey haaje hon maako pamaron, jawdi go ɗo huwa ɗo ɓesdo haa goɗɗo kakkilɗo, nyande o mawni o yotti, hokkita mo jawdi man banno aayaaje garanɗe mbi'ata. Wabtalul yatama hatta idha balagu nikah. Allah Ceniiɗo wi njarribe yatimɓe. Njarribe ɓe haa to ɓe kewtake duuɓi nyuufaago, duuɓi teego. Fa in anastum minhum rushdan, to on teynake, on ngi'i haa maɓɓe handitaare, fadfa'u ilayhim amwalahum, ndunye faago e maɓɓe jawle maɓɓe, ndokkitee ɓe. Jarribaago e man, naa to o fuɗɗi mangaaku ɗon nasta hokka mo seeɗa, yaha haɓdoy, o fila ndaaren, o ɓoocake haa filu man na, ɗum wonnorake mo na, seeɗa go man loro wasso mo, hokka mo goɗɗum bo, haa ndaaren jonta kam, o yottake deydey non, walla bo o jangoowo, haa jangirde maako nde en ndaari nde waɗani mo hakkiilo, o andi ko o huwata, saa'i man nde ɗo hokkita ɓe jawdi maɓɓe kadi. Amma hiddeko man jarribo, ban Allah Ceniiɗo wi, "Wabtalul yatama", njarribe yatimɓe, "hatta idha balagu nikah", haa to balingo waɗi, ɗum woni ɓe kewtake teego. "Fa in anastum minhum rushdan", to on ngi'i on teynake handitaare wangi haa maɓɓe, "fadfa'u ilayhim amwalahum", ndunye jawle maɓɓe, ndokkitee ɓe ɗe fuu. "Wala ta'kuluha israfan wa bidaran." Dabarewol gonngol gattengol bo Allah haɗi. O wi taa nyaame jawle man ɗo israfan ngam fantinaare. Naa haaje naftowa non ɗon wonna ngam jawdi yatimeejo ɗo haa mum. Wonna ndi, wonna ndi non. Wa bidaran ɗum yaawugo bo an yakbaru ta e mawna. To o mawni o handiti to o ƴamta, yo diga o mawnaay man ɗo, halka jawdi man waɗa bonondaaji haa maari. Allah wi kanyum bo taa ngaɗe ɗum. Nden o wolwani jogiiɓe jawdi yatimɓe, o wi, "Wa man kana ghaniyan falyasta'fif." Goɗɗo ɗon jogi jawdi yatiime, amma bo o jaynitiiɗo, o be ko o nyaama, o be ko o yara, o won ko o holta, walaa ɓilla o mari, jawdi yatiime'en o jogi ɗo, Allah wi o nangto ko ɗume haa maari taa o meema. Ko o waɗanta e man ɗo, o wanna ɓe ɗum ngam Allah. Foti nyaamgo maɓɓe kam wona nder jawdi maɓɓe, koltal maɓɓe nder jawdi maɓɓe, amma taaku maako ko o torroto, halfaago jawdi, halfaago ɓe ɗo, Allah wi kanjum kam o nangto, ta o hooƴa hakke dow maajum, tan o waɗa ɗum ngam Allah cenɗo. Ta o yoɓoro haa jawdi maɓɓe. Wa man kana faqiran, o bo halfake jawdi yatime'en, amma o talakaajo. O walaa jawdi kanko, yatime'en bo ndoni jawdi ɗuundi, kanko woni walo maɓɓe. O halfake jawdi man, kanko bo no o watta? Allah cenɗo wi, "Falyakul bil ma'ruf." O nyamra be mbooɗeenga. O nyaama deydey ko lattaaki bononda haa mum, deydey ko nyamgo man nangi non. To, e walla bo o hooca hakke ngeenaari maako. O latto o kuwoowo nder jawdi man. To ɗum dabbaaji o halfo ɗi, to ɗum ceede ɗon o fila be maaje. Yo, to o fili man ɗo, kanko bo o latto o kuwoowo. Deydey ko ɓe koocanno goɗɗo ɓe ndarna huwa jawdi man, kanko bo nde kanko huwata ndi ɗo, o hoo'a haa maari be adilaaku, deydey ko hakke maako nangi. Fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum. To on dunyani ɓe jawle maɓɓe go, on ndokkitan ɓe, fa ashhidu alayhim, ceedne dow maɓɓe. Waane, waane war ban shari'a wi, waane en jawdi maɓɓe kaza haa am, ɓe ɓikkonno, hande kam ɓe mawni, ceede kadi mi ɗo hokkita ɓe jawdi maɓɓe, ɓe lima ɗum, ceedotooɓe ceedo, to ɗum waɗa ɗerewol ɗum waɗa, khalas, Allah cenɗo lattake, seedake, yimɓe ɓiɓɓe Aadama en bo, o senni ɗum haa dow lesdi. Wa kafa billahi hasiban. Jawmiraawo ceniiɗo, o he'i o korsitoowo jeyaaɓe maako, o ceedoowo dow maɓɓe, o korsitoowo her moɓgal yakeeji maɓɓe fuu. O jaalirɗo. To kadi ni ɗo ɗum kiitaaji ko laarani yatiimɓe maajum. Jawdi ni ndi ɓe mari man ndi ta hokka ɓe ɓe mbonna, Alqur'an wi en ɗum. Walo maɓɓe halfo jawdi maajum, hokka ɓe deydey haaje hon pamaron, koltal en, nyaamgo ko nandi e muuɗum, e wi'a ɓe konngol boongol na jawdi ma man jaɓta. To a mawni a hoocan huunde maaɗa. To, jarribo ɓe bo, laara ɓe ngaɗi hakkilo na, naada e filu seɗɗa seɗɗa. To gal janngirde ɓe keedi bo, ayna laara janngirde maɓɓe man faamanake ɓe na, ɓe anndi ko ɓe ngoni na. To teynake yi handitaare ma, hokkita ɓe jawle maɓɓe. Nden Allah haɗi bo yaawugo wonna jawdi man law haa bonondaaji, walla bo wonna ndi nyaama ngam ta e mawna, ɓe ƴamta huunde maɓɓe. To, nden Jawmiraawo handiti en bo dow goɗɗo on o ɗo halfi jawdi man, amma o marɗo be yaake maako. Allah wi ka o hooca ko ɗume, o lattina kuugal maako man ngal mbarjaari maako haa laahira. To, talakaajo bo nyamra be mbooɗeenga hakke kuugal muuɗum nder jawdi man, kanko bo o goɗɗo kuwoowo, o hooca hakke maako deydey ko haani haa nder jawdi man. E Jawmiraawo wi nyande hokkitirgo yatiimeejo jawdi mum ɗo, cennen yimɓe. Ndaa waane seeda, o ɗo jaɓi jawdi muuɗum o atiimeejo. Cennen deydey ko shari'a wi, ɗiɗo walla ko ɓuri. E Allah cenɗo bo wi en, kanko bo o heƴi o jaalirɗo, o ceedoowo dow moɓgal ko ɓiɓɓe Aadama en kuuwi. Lirrijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabuna, wa linnisa'i nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Jawmiraawo cenɗo hoo'i aaya tafsil. Huunde on nde Jawmiraawo cenɗo jippini, senditi furu'u mum fuu, ban ndongu ɗo walaa haa dewe goɗɗe feere. Allah wi en njuulen, amma Jawmiraawo azza wa jal wi'aay en zuura darɗe nayi, asre nayi ɗo, annabiijo maako on o sar'i, o holli, on man wari sar'ani en ɗum. Amma ndongu ɗo, Jawmiraawo sendi ɗum ban to jawdi ɗo jooɗi yeeso goɗɗo ɗo senda. O wi lirrijal, woodani worɓe, nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Yeeso aaya ka jippo, rewɓe ndonnataakeno. Zaman jahiliya, to ni maayɗo waɗi acci rewɓe, ɓen man ndonnata, to ɗum ɓiɗɗo debbo, to ɗum debbo maako mo te'anno, ɓen kam ɓe ngalaa. Ɓikkon pamaron bo, o acci ɓiyiiko'en, amma musinooɓe, famarɓe, ɓen man bo ngalaano ndongu. To non man ni haa debbo go maayra gorum, o ɗo wi'e Ummu Kuha, nde goriiko maayi, accini mo ɓikkon ndehon ɗiɗon. Deerɗiraawo baaba maɓɓe, bappaanyo maɓɓe, haɗi ɓe ndongu. Kanko o debbo, naane ma o kaɗaaɗo haa maɓɓe kam. Ɓikkon pamaron ndehon kon bo on wironta o hoo'i jawdi tan. Naa debbo maayɗo man heɓi, naa ɓiɓɓe muuɗum keɓi. Jawdi kam fuu ndi maako. Ummu Kuha go wari sinki haa Annabiijo, sallallahu alayhi wa sallam, Jawmiraawo jippini aaya ka, holli ɓe ko wi'ete haqiiqa haa ndongu. O wi naa ban no ɓe ngoni ni. Lirrijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun, wa linnisa'i nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Worɓe ma ngoodi geɗal her ko saaro'en acci, e ko bandiraaɓe acci. Saaro'en ko acci, ɓe ngoodi geɗal. Bandiraaɓe bo latti ɓe ronrontirteeɓe. Ɓen bo to ɓe worɓe ɓe accaama ɓe ngoodi geɗal. Rewɓe bo non, to ɓe lutti maayɗo maɓɓe maayi, ɗum saaro'en maɓɓe ma ɓe ngoodi kamɓe bo geɗe. To ɗum bandiraaɓe ronrontirteeɓe bo ɓe ngoodi geɗe non. Nden Allah sendaayi debbo be gorko haa lattaago o woodi geɗal haa ko maayɗo maako acci to ɗum doneteeɗo maako. Jawmiraawo cenɗo wi, "Mimma qalla minhu aw kathur." Jawdi accaandi man, ndi ɗuundi, ndi pamardi fuu, Geɗe maɓɓe ɗon ɗe cende bo banno Allah ceniiɗo wi. Nasiban mafrudan, ɗum geɗe on taƴaaɗe diga Allah ceniiɗo. Wane ni mari, wane ni mari ɗum, ɗum taƴaaɗum diga Allah ceniiɗo. Wa idha hadara al-qismata ulul qurba, to ni cendigu man ngu nyande ɓe cendata, bandiraaɓe njaaliri, amma na ɓe ronooɓe. Wal yatama, e yatimɓe. Yatime'en ngari haa pellel maajum, na ɓe ronooɓe. Wal masakin, be miskini'en non ɓen bo njaaliri babal cendigu kuuje maayɗo e ndonu man, ndongu man, amma na ɓe ronooɓe. Allah ceniiɗo wi, farzuquhum min, ndiske ɓe, ndokke ɓe her maajum seeɗa, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, mbi'e ɓe konngol boongol. To goɗɗo maayi, ronooɓe muuɗum kana geɗe mum ɗon mbaali, to ɓe ɗo cenda ɗum. O acci limce, calaaje, o acci ko sendete fuu. Ɓe ɗo cendana ɗum ronooɓe. To nden bandiraaɓe maako ngaroyi, masalan, derɗiiko wari, bappa ɓikkon, o ronata, nda ɓikkon ɗon, o wala geɗal kanko. To irin ɓe ɗo man go to ɓe njaaliri, Allah ceniiɗo wi, ndokke ɓe kamɓe bo seeɗa seeɗa haa nder maajum. Hokkugo ɓe man ɗo na to ronooɓe man pat handitiiɓe kadi, ɗum yimɓe mawɓe ndonata. Ɓe mbolwan ɓe be hakkilo maɓɓe, ɗo kam na saklaay. Ɓe mbi'an nda bappaanyo mon o, kazaajum ɗum kam en ndokku mo, boɗɗum, boɗɗum ndokken mo. Ɗum waɗa enɗam. Walla bo tana bappa maajum, ɗum bandiraawo non, amma na o donoowo, o wirnaama. To, nde o wirnaama ɗo, ɓe potta ɓe ndokka mo huunde. Ɗo Allah ceniiɗo taanaay ɓe kazaajum ɓe ndokkata mo kam, amma ɓe mbelnira mo ɓernde, ɓe woodi kanko bo ko ɓe ndokki mo seeɗa. To, e to ɓikkon man, jawmu en jawdi man ndi ɗo, na ɓe handitiiɓe. Goɗɗo maayi acci ɓikkon mum ndunduhon, hooygo jawdi maakon kon duŋaaki, hokka goɗɗo mo ronata man ɗo, na laawol man wala. To nden bo Allah ceniiɗo wi, "Wa qulu lahum qawlan ma'rufa," mbi'e ɓe konngol boongol her haaliwol ngol. Huunde nde, nde huunde yattimɓe, ɓe famarɓe bo, ɓe ngalaa wolde, ɓe ngalaa dabare jonta. To walaa no min ko'ira haa maajum, min ndokke. Ngam maajum ɓe ko'ata jawdi yatime'en man, ɓe ndokka mo ngam ɓen man ngalaa wolde. Amma ko latti tammaaki mawnugo reena ɓe, masalan, toggooje goɗɗe non, limce, haa ɓe mawna ɓe ɓorno ɗum, na ɗum gaɗoojum, ɗum soorete, ɗum wadda huunde, ɗum yaawata, foti ɓe ndokka yimɓe maɓɓe maajum woɓɓe, ngam ɗum kam walaa torra ɗum meemi haa dow yatime'en man. Amma to ɗum mawɓe marɓe hakkilo ndonata kam, na ɓe mbi'an ndokke waane amin man kanyum bo ɗo, ndokke mo ɗo, kamɓe potti ndokki diga cendigu waɗaay. Imma to cendigu waɗi ma, goɗɗo hokka mo haa geɗal mum, ɗum kana feere. E walla bo ɗum sendaaka tawon, ɓe fuu ɗum maral maɓɓe. Nda kazaajum kam, en ndokki ɗum bappa men waane, en ndokki waane, o ronata kanko. To Allah ceniiɗo wi wooɗeende man nde, kayre bo nde lutta hakkunde ummaatoore julɓe. "Walyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan." Yo hul ɓen ni wondo ɓe acci ɓaawo maɓɓe zurriyaaji ɓikkon pamaron tampukon. "Khafu alayhim," ɓe kulan dow maɓɓe yeebaare. "Falyattaqullaha," ɓe kula Allah. "Walyaqulu qawlan sadidan," yo ɓe mbi konngol paandingol. Ɗo bo ɗum wassaago goɗɗo o yaaliri dow goɗɗo dow yonki. On man ɗon maaya. Alaamaaji maayde nde wangi ɗo, ɗo wasso kadi. To o maayi ɓe ngaɗna mo ni, to o maayi ɓe ngaɗna mo ni. To o nani on man ɗo wasso wassuyewol ngol sahaaki, Allah wi o lelta goɗɗo man, ngam kanko bo o ɗo hula to o maaya o acca zurriya ɓaawo maako ka yeebe. To o man yiɗi waɗgo ɗum. Wassuye man na, masala o ɗo wasso, amma o ɓurni sulusu. Jawdi maako deydey ko o wi waɗe ni, waɗe ni ɓaawo maako ɗo, to ndi sendaama geɓe tati, yeɓre kam pat, o wassake haa ɓuri non. On man lelta mo, wi'a mo, "Kay waane, hande ka laahira tiitiɗa, ta toonya, ta waɗ non. To a wassoto kam, sulusuyel waɗgo ɓaawo. Amma sulusu haa ɓurna, sariya jaɓantaama." O lelta goɗɗo maayowo man o, to o yaaliri yaake on man watta, o wi'a ɗum huunde ngatta nde, nde wooɗaay, ta waɗ nde. Ni Allah ceniiɗo wi. Walla bo on man ɗo wassano goɗɗo mo wassantaake, wassano masalan donoowo. On bo o lelta ɗum, o wi'a ɗum la. La wasiyata li warithin. Ɗum bo walaa wassuye mo no ndokkira o. Ngam kanko kam to a maayi o donoowo. Yo irin ni ɗo, o waɗa ɗum, o waɗna ɗum maayowo maajum, haa o handita ɗum, o wartira ɗum dow faandaare. Nde go maayɗo man anditan nyamaande nde walaa dow mum non. Ngam wanygo ta o maaya ronooɓe mo ɗo ndona mo. Ɗo waɗa. O maayan, amma o tabitina nyamaande man nde walaa bo. Waane ɗo tokko mo ni ɓe ndokkita ɗum. Ngam bo huunde man ta ronooɓe ko'a nde. Ɗo bo o lelta mo. Waane walaa ko tokkete. Ta waɗ non. Yo maayowo man o to ni yonki wari alaamaaji wurtaago o ɗo wasso, tawaaɗo her maako ɗo, lelta mo wartira mo dow faandaare. Kanyum man bo hulgo tata maaya acca zurriyaaji ɗi torro, ɗi ngeebe ɓaawo maako. Kanko bo o ɗon miijo o man bo o wanyana ɗum, tata wonna wassuyeeji muuɗum, ɗum torra ɓiɓɓe muuɗum ɓaawo mum. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman Innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Allah ceniiɗo wi, ɓen nyaamanɓe jawle yatimɓe, ɓe nyaamra ɗe bo be zulmu. Naa o saahiiɓe jawdi man kanko atiimeejo, naa laawol dagiingol ni jawdi man wardi haa maako, sembeere non, walla rikici non, kanko waɗi dabare maako nde Allah duŋaaki o nyaami jawdi yatiimeejo. Allah ceniiɗo wi, innama ya'kulun, yeetaago ma ɓe ɗon nyaama ɓe ɗo ɓe, fi butunihim, nder deeɗi maɓɓe, naran, yiite jahannam. Diga dow duniya ɗo Allah andini goɗɗo man ɗum yiite o nyaamata. Haaɗina, wa sayaslawna sa'iran, o tammi nastugo nder yiite sa'ira e bo ɓaawo mayde maako. To kadi ɓaawo limtugo kiitaaji ni atimɓe man jur, Allah ceniiɗo waddi aaya ka ngam surngilgo. Taa goɗɗo hoyna haala nyaamgo jawdi yatiimeejo. Taa o hoyna ɗum. Goɗɗo ni haa dow duniya ɗo ɗum yiite o nyaamata. E nden bo to laahira bo o yahoyi nder sa'ira e o tammi naadeego, kala juulɗo marɗo imaanu pat doggan dayna hoore muuɗum haa nokkuure man. Allah ceniiɗo wi, "Yusikumullahu fi auladikum." Jawmiraawo ɗo wasso on her saani ndongu ɓiɓɓe mooɗon worɓe, walla ma ɓiɓɓe mooɗon umuman. "Lizzakari mithlu hazzil unthayayn." To ni baaba maynaama, cendiigu man no waarete her ɓikkon, Allah ceniiɗo wi gorgel woodi yeru geɗal, geɗe rewɓe ɗiɗo. Ɓiɗɗo gorko, o hoocan ko ɓiɓɓe rewɓe ɗiɗo koocata. Ni, o acci suleyje tati, o acci ɓiɗɗo debbo be gorko, gorko hooca suleyje man ɗiɗi, ɓiɗɗo debbo bo hooca woore. Ni Allah sendiri ɗum. "Fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn," to ni ɓe lattake ɓe rewɓe ɓiɓɓe maajum, ɓe ɓuran bo, ɓe gaɗa bo ɗiɗo ɓe ngoni. O accay ɓiɗɗo gorko, rewɓe o acci, amma ɗiɗo, tato yaago yeeso. "Fawqa ithnatayn," ɓe ɓuran ɗiɗo. "Falahunna thulutha ma tarak," o wi nden kam ɓe koocan sulusuuji ɗiɗi her ko o acci. Jawdi maayɗo man sende geɓe tati, geɓe man ɗiɗi latto ɗe ɓiɓɓe rewɓe man ɓe cenda, kamɓe kam na ala sawiya dow potal kam nde ɓe fuu ɓe rewɓe, luttuɗum bo asotooɓe kooca. "Wa in kanat wahida," ɓiɗɗo debbo man to o gooto, baaba maako acci mo, "falaha nisfu," reeta jawdi o hoo'ata. Reeta bo asotooɓe kadi. Asotooɓe ɓen man koo'a reeta luttuɗum. "Wa li abawayhi li kulli wahidin minhuma sudus." Saaro'en maayɗo bo, kanyum bo ɓe gooto fuu woodi hooygo sudus. Jawdi sende geɓe jeego. Gootel man ngel ɗo woni ngel saaro'en man sudusu. "Mimma taraka," her ko o acci, "in kana lahu walad," ndey baaba be daada koocata sudusu, to maayɗo man acci ɓiɗɗo. "Fa in lam yakun lahu walad," e to o accay ɓiɗɗo kanko maayɗo, "wa warithahu abawahu," baabiraaɓe maako man ɓen ndoni mo, be baaba e daada kamɓe ndoni mo, "fali ummihi thuluth," daada maako woodi thuluthu, sende jawdi geɓe tati, yeɓre man woore nde muuɗum. "Fa in kana lahu ikhwa," to o woodi deerɗiraaɓe, "fali ummihi sudus," daada go bo eggan haa sudusu go, dalla deerɗiko'en worɓe ɗon ɗo, ɓen man deerɗiko'en ɗon, eggina daada man hoora mo haa sudus. "Min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn." Ndey ɗum sendirte ban Allah wi ɗo, ɓaawo wurtingo wasuye. Maayɗo man woodi ko o wassino. To o maayi, ɓe ngaɗana mo ni, ɓe ngaɗana mo ni, amma na en nan ɓe ta saalo sulusu. To sulusuyel wasuyel ngel ɗo, to ngel wurtake, nyamaande bo wurto. Nyamaande kanyum man bo wurto. Ɓe njoɓa nyamaande, ndongu kam hidde ngu waɗe, to woodi ko o wassino, ɓe ngaɗana mo tawon. To ni maayɗo maayi, hakkeeji gonanɗi haa jawdi maako, awwal kam mu'unat tajhiz, sirya uwugo mo. Kasa maako to wasooɓe bo yoɓeteeɓe, kala sirya ni ko watta kuugal maako pat, hakke aran haa jawdi maayɗo kam kanjum. To woodi gaɗanɗo mo ɗum, waɗi ɗum sadaka muuɗum. Asli kam, ronooɓe potay haɗgo maayɗo maajum hooygo, hooƴaneego nder jawdi muuɗum, kasa muuɗum, sirya huwooɓe, ɗo kam nder jawdi maako ɗum hakke maako kanko maayɗo on. Ɓaawo man to wurtake, nyamaale tokkoto. To nyamaale man ngurtoyake woodi ko lutti, wasuye, kanyum bo wara hooƴa. To wasuye hoo'i, ronooɓe tokko kadi. Kanjum Allah ceniiɗo wi, "Min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn." Ɓaawo wasuye mo o wassi ɗum kanko maayɗo on. To wasuye man timmi, ɓaawo man nyamaale bo ndaare, to nyamaale kooƴi timmi kanyum bo, ndongu maajum waɗa ban no Allah ceniiɗo wi ni. "Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a." Baabiraaɓe mon e ɓiɓɓe mon ɓe, on anndaa ɓe ɓurata ɓadaago nafuuda her mooɗon. Ngam man cende ban no Allah wi ni, taa canje ngaɗe ra'ayu mon. Faridatan min Allah, ɗum geɗal taƴangal diga Allah ceniiɗo. Inna Allaha kana aliman hakima. Jawmiraawo o annduɗo huunde fuu waɗande nokku maare. No Allah wi waɗe ɗo, non woni hikma. Hakiman, Jawmiraawo ceniiɗo, o goniijo bo her moɓgal ko o huuwi fuu, walaa lahan, sey ɗum woodi maslahaaji. Wa lakum nisfu ma taraka azwajukum. Aayaaje ɗe kam mbolwani ndongu saaro be ɓiɗɗo. To saaro soyti, ko ɓiɓɓe maako kooƴata, to ɓiɗɗo on soyti, ko saaro'en maako koo'ata, ɗo kam en nani. Aaya tokki ka bo Jawmiraawo cenɗo wi, "Wa lakum nisfu ma taraka azwajukum." Woodani on reeta ko rewɓe mooɗon, teeriɗiraaɓe mooɗon acci. In lam yakun lahunna walad. To ɓe ngalaa ɓiɓɓe. Debbo maayinaama, jawdi maako ko o acci, goriiko woodi hoocugo reeta. Reeta, ɗum kam goriiko mari, ndongu muuɗum. Ammaa ndey gorko hoo'ata reeta? In lam yakun lahunna walad, to rewɓe man ɓe maayɓe man ɓe ngalaa ɓiɗɗo. Fa in kana lahunna walad, to lattanake ɓe ɓiɗɗo ɗon, falakumu rubu, gorko go sotta haa reeta, o dilla haa rubu, jawdi sende geɓe nayi, yeɓre woore nde maako. Mimma tarakna, rubu her ko ɗum ko ɓe acci. Min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn, ɓaawo wassuye debbo man to woodi ko wassi, ɓaawo nyamaande bo to ɗon dow maako yoɓaama, wassuyeeji maako ngaɗaama, ɓaawo maajum ndongu man doggirta ban nanɗen ni. Wa lahunna rubu mimma taraktum. Woodani rewɓe bo nayaɓel ko accuɗon on no worɓe. To gorko maaynaama, debbo maako jawdi maako sende geɓe nayi, yeɓre nde mum. Debbo man o gooto, rubu'u man. Ɓe ɗiɗo, rubu'u man. Ɓe tato, rubu'u. Ɓe nayo, rubu'u. Kala no ɓe poti man diga gooto haa yaago nayo dagani ɗum mo te'a man fuu, to o maayi kam ɓe cenda jawdi man geɓe nayi, yeɓre man nde maɓɓe ɓe fuu. Ammaa yeɓre nayaɓre man nde bo, in lam yakun lakum waladun, to lattanaaki on ɓiɗɗo. Maayɗo on, gorko maɓɓe on danyaay. Nde o danyaay, innde ko o mari fuu moɓte sende geɓe nayi, ɓe cenda kamɓe kam yeɓre. Tati bo luttana aastooɓe. Fa in kana lakum walad, to lattanake on, on ngoodi ɓiɓɓe, worɓe Allah wolwanta, to ni gorko maayi o woodi bo ɓiɗɗo, falahunna thumun, rewɓe go cottan haa nayaɓel, ɓe ndilla haa jeetataɓel. Jawdi gorko man sende geɓe jeetati, gootel ngel maɓɓe. Ɗum debbo gooto, ɓe ɗiɗo, ɓe tato, ɓe nayo pat, non ɓe mari ndongu maɓɓe. Thumun ɓe koocata, mimma taraktum, her ɗum ko accuɗon. Min ba'di wasiyatin, ɓaawo to woodi wassuye wassa, tusuna biha, wassuye mo ngossiɗon ɗum, aw daynin, walla ɓaawo nyamaande to ɗon. Wa in kana rajulun yurathu kalala, to ɗum gorko ronete amma ndongu kalala, walaa ɓiɗɗo, walaa saaro'en, jonta ka ɗum deerɗiraaɓe banndiraaɓe ndonata mo, deerɗiraaɓe ɓiɓɓe daada maako masalan. Ɗum wi'e taariiɓe mo non, kalala man ɗo. Aw imra'a, walla bo ɗum debbo, on man maayi, ɓe ɗon ndona mo ndongu kalala. Wa lahu akhun aw ukhtun, o woodi deerɗiraawo gorko walla debbo. No ɓe ndonirta? Falikulli wahidin minhuma sudus, gooto fuu woodi sudusu. Ɓe cendanta ɗum debbo be gorko fuu sudusu. Fa in kanu akthara min dhalik, to ɓe ɓuran gooto, fa hum shuraka'u fi thuluth, ɓe cenda, ɓe pat ɓe kawta haa sudusu jawdi man, sulusu ɗo, ɓe cenda tataɓel ngel. Min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn. Ɓaawo wasuye gassaaɗo ɗum walla bo nyamaande, ghayra mudarrin, tanaa wasuye torroowo, tanaa nyamaande bo torroore. Wasuye torroowo ma, naa wasuye ɓurɗo sulusu, walla bo wasuye gassanaaɗo donoowo, yo hande nyamaande non torroore bo, naa nde o anditi ɗum nde walaa. Ɗum kam o waɗ ɗum naane ma ngam haɗgo ronooɓe. Ndaa ɗo Allah cenɗo wi, ɗum latto ɓaawo wasuye, ɓaawo nyamaande, amma naa garɗum ngam torra. Wasiyatan min Allah, ndaa aayaaje ɗe ko Allah mooɓani en nder maaje ɗo, o wi ɗum wasuye diga Allah. To maayɗo waɗi cendire banni, wallahu alimun halim, Jawmiraawo o annduɗo, o nyeyɗo bo saata munyaljo haa jeyaaɓe maako. Tilka hududullah. Ndaa ɗi ɗum keeri Allah ceniiɗo. Allah on keeri mum. Wiigo ɗum keeri Allah ɗo, deerɗiraaɓe, en ndaaro keeri men enen. Jonta ɗo to goɗɗo on nastani goɗɗo keerol, to haala man haaɗata? O nasti keerol waane, keerol ngesa, keerol saare, ko danki luumo. O nasti keerol maako ɗo, luural, jokkirgol, gullotiral, haɓre, walaa ko watta ngam keerol. To holli nastaneego keerol ɗum huunde daamande, e to Allah jawmu asama be lesdi waɗi keerol go o nasti ngol, la shakka o nasti haa tikkinta Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Nden ko Allah wi man o yiɗi ɗum huuwa banno o herɗini non. Tilka hududullah. Ndaa ɗiɗo ɗum keeri Allah ceniiɗo. Wa man yuti illaha wa rasula, on mo ɗowani Allah, huuwri keeri man, ɗowani bo nelaaɗo maako, yudkhilhu jannatin, Jawmiraawo naadan mo aljannaaji, tajri min tahtiha al-anhar, e dogga les maaji coofi, khalidina fiha, ɓe hoddiranaaɓe duumaago nder aljannaaji man. Wa dhalika al-fawzul azim, ndaa ɗum ɗo wetittinay mawɗo. Allah hokku en ɗisanaago keeri Allah man, ɗowtano mo ya rabbal alamin. Wa man ya'si Allaha wa rasulah, On mo yeddi Allah e Nelaaɗo mum, o yoofi keeri ɗi, o huuwi giɗaaɗe maako. ويتعد حدوده, o ƴattake bo keeri Allah ceniiɗo, يدخله نارا, on bo Allah wi naadan ɗum yiite, خالدا فيها, kanko bo o duumotooɗo haa nder maage, وله عذاب مهين, o woodani mo yangada mehɗinooha. To ɓaawo Allah waɗi keeri muuɗum ɗi, o seyniri tokkotooɓe keeri man daro dow maaji ma, aljanna be coofi muuɗum be duumaago nder aljanna man. Maɗotooɓe saalo keeri man ɗi bo, ɓen bo Allah ceniiɗo holli ɓe kadi ndaa ko o haaltani ɓe haa laahira. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن أربعة منكم. Ɓen rewɓe waɗanɓe nyiddungal, waɗanɓe zina, من نسائكم, ɓe ngoni rewɓe mooɗon. To ni tabiti goɗɗo debbo muuɗum ɗo o gaɗoowo njeenu, na ɗum tuhuma non, kanko be waane ɓe waɗɓe halleende maajum. Allah ceniiɗo wi, فاستشهدوا عليهن أربعة منكم. Ceettine nayo nder mon ɓen man ceedo o gaɗɗo zina. فإن شهدوا, to ni ɓe ceedake, فأمسكوهن في البيوت. Kiita maɓɓe paddoɗon ɓe haa nder calaaje. حتى يتوفاهن الموت, haa maayde hooƴa ɓe. Debbo man diga nyande ɓe tabitini o gaɗoowo zina, o zini o ɗo, kanko kam o fadde nder saare. Pursina maako wona nder saare man ɗon haa nyande maayde hoo'i mo. أو يجعل الله لهن سبيلا, walla bo Allah wanna ɓe laawol gongol ko luuti kiita ka man. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما, ɓen waranan ɓe nyiddungal man ngal ɗo her mooɗon, فآتوهما, kamɓe bo فآذوهما, torre ɓe. فإن تابا وأصلحا, to ɓe tuubi ɓe mbo'ini, فأعرضوا عنهما, ɗoyle ɓe, إن الله كان توابا رحيما, Jawmiraawo laatake o seedaayi, o jaɓoowo tuubu jeyaaɓe maako, o enɗotooɗo jeyaaɓe maako. Aayaaje man ɗe, yeeso aaya kiita zina maajum, huuwanka ka jippo. Rajmu jippaakino, e fiyeego jaldu bo jippaaki. To Allah ceniiɗo waɗi to debbo ni o waɗi zina, tabiti, ɓe paddo mo kanko kam haa nder saare man ɗo, wurtaago walaa haa nyande o maayi. To non bo worɓe, non bo ɓe lattiiɓe ni ɓe ɗo kam rewɓe man latta ɗum goɗɗo te'ɗo be debbo te'aaɗo. To, e non ɓe te'aaka man bo, debbo mo te'aaka bikriijo be gorko mo te'aayi, to ɓe ngaɗi, ɓen bo ɓe piye, ɓe torre man ɗo ni, haa ɓe tuubana Allah ceniiɗo ɓe ngartana ɗum. To ɓaawo ɗon Allah ceniiɗo wi banno o wi man non, أو يجعل الله لهن سبيلا ɗo, aaya jippilati sabil man, laawol maɓɓe man Allah waɗi ngol. Jonta kam debbo ni to o meeɗɗo te'eego, o jeeni be gorko bo meeɗɗo te'eego, kiita maɓɓe kam ɓe rajme, ɓe piɗe be kaa'e haa e maaya. Walaa faddeego jo'ine nder saare, faddeego man ɗo kan man Allah ɓaŋti ka. Waɗi kiita rajmu. E mo meeɗaay te'eego, kanyum bo to jeeni, ɓocce ɓocci man 100, fadde bo deydey hitaande. E non gorko bo to meeɗaay te'eego, on man bo ɓocce 100 man. Gorko man be debbo fuu haa to ɓe meeɗɓe te'eego be te'eego ma, kiita maɓɓe fotan. To ɓe meeɗaay te'eego bo, kiita fotan. To ɗum gorko on meeɗɗo te'eego, o jeeni be debbo mo meeɗaay te'eego, debbo ma hiitore bana ka mum, gorko bo hiitore ban no woni man rajmeego. To ɗum debbo meeɗɗo te'eego kanyum jeeni be gorko mo meeɗaay te'eego, nden bo ɓe kiitoro debbo man deydey fodde mum kanyum, gorko bo deydey fodde muuɗum. Kala e tawɗen haala zina fuu, derɗiraaɓe, sey tawen ka ɗo wommi. Allah innda ɗum fahisha. Fahisha Allah wi'ata nyiddungal non. واللذان، واللاتي يأتين الفاحشة. O wi'aay واللاتي يأتين الزنا. Ɓen waranan ɓe nyiddungal. Geddal nyiddungal kam ban maagal walaa. Derkeejo goɗɗo wari o wi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, "Ya Rasulallah, Allah ceniiɗo harmini zina, kanko bo o yiɗi o waɗa zina man. O yiɗaa o yedda Allah, ngam man o yiɗi duŋayeere heeriinde haa Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam." Sahaabo'en ɗum metti ɗum masin. Annabiijo warta o wi'a banni ɗo, ummi haa ngaɗa mo. Annabiijo wi acce mo. O ɓattini mo. O wi mo, "Derkeejo, huunde mbiiɗa a waɗan nde ɗo, a duŋoto goɗɗo waɗa nde be daada ma na?" O wi, "Kay, mi jaɓataa Annabiijo. Daada am goɗɗo waɗa banni be mum, mi jaɓataa." "A duŋoto be yaapendo ma na?" O wi o jaɓataa. E ɓiya debbo, o limtani mo innde ndewndewri maako kam fuu. "A jaɓan an on be duŋaye ma mbi'a goɗɗo ya waɗ ɗum be waaneejo ma na?" O wi ko gooto haa yimɓe maako o jaɓataa goɗɗo waɗa be mum. O wi mo, "An be moy tammiɗa waɗgo ɗum? Ɗum daada goɗɗo, ɗum derɗu goɗɗo, ɗum yaapendo. Kala mo memɗa debbo kam pat, ɗum ɓe ngayɗa memaneego man ɓe, kamɓe memanɗa yimɓe feere." To nden ɗabi'a ɓii Aadama non, nafru goɗɗo cikɗo haa ɓii Aadamaawo kam, kanko man ni o anndi o debbo ma, naa ɗum huunde lattiinde watteende, o gorko bo, kazalika o andi non. To, Allah ɗon wi'a ɗum fahisha, nyiddungal, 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 haa zamanu wari jokkini en noy nyiddugo maagal wa'i. Jotta kam nyiddugo maagal non kam na lesdam kuuji kam na ɗuuɗɗi. Haa warti nyawu non jotta kam goɗɗo gaɗoowo zina man ɗo, no o yottaaki haa duniya kam na walaa. Ɗum nyawu non yiiloto, o kulniiɗo, o kuleteeɗo, o miijeteeɗo. Ɗum ɗo ko Allah wi'no nder Qur'an man, kanjum man wari yotti ummaatoore. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabilan, halli laawol man. To kadi wommingo Allah womminta ɗo, enen bo sey ngomminen ɗum haa ɓerɗe men. Goɗɗo fuu wommina ɗum. Debbo taa famtina, taa famra ɗum huunde famarde, haa o hoyna nde o waɗa haa nafsu maako. Ɗum kam duniya, amma nyande goɗɗo ni maayi o yehi laahira ɗo, o jeenoowo kam, Allah yaafo, amma o yaari toskaare haa laahira. Toskaare kam o yaari ɗum. Ɓiɓɓe yiite man ɓe deerɗiraaɓe, ɓe mbookan ɗonka be boneeji, iloojum ndiyamji ghislin. Inna Allaha kana tawwaban rahima. Jawmiraawo laatake o seedaay, o jaɓoowo tuubu jeyaaɓe maako, o enɗotooɗo jeyaaɓe maako. Aayaaje man ɗe, yeeso aaya kiita zina maajum, huuwanka ka jippo. Rajmu jippaakino, e fiyeego jaldu bo jippaaki. To Allah cenɗo waɗi to debbo ni o waɗi zina, tabiti, ɓe paddo mo kanko kam haa nder saare man ɗo, wurtaago walaa haa nyande o maayi. To non bo worɓe, non bo ɓe lattiiɓe ni ɓe ɗo kam rewɓe man latto ɗum goɗɗo teeɗo aw yaj'ala Allahu lahunna sabilan ɗo, aaya jippilati sabil man, laawol maɓɓe man Allah waɗi ngol. Jonta kam debbo ni to o meeɗɗo te'eego, o jeeni be gorko bo meeɗɗo te'eego, kiita maɓɓe kam ɓe rajme, ɓe piɗe be kaa'e haa ɓe maaya. Walaa faddeego jo'ine nder saare, faddeego man ɗo kan man Allah ɓaŋti ka. Waɗi kiita rajmu. Mo meeɗaay te'eego, kanyum bo to jeeni, ɓocce ɓocci man 100, fadde bo deydey hitaande. E non gorko bo to meeɗaay te'eego, on man bo ɓocce 100 man. Gorko man be debbo fuu haa to ɓe meeɗɓe te'eego be te'eego ma, kiita maɓɓe fotan. To ɓe meeɗaay te'eego bo, kiita fotan. To ɗum gorko on meeɗɗo te'eego, o jeeni be debbo mo meeɗaay te'eego, debbo ma hiitore bana kamum, gorko bo hiitore ban no woni man rajmeego. To ɗum debbo meeɗɗo te'eego kanyum, jeeni be gorko mo meeɗaay te'eego, nden bo ɓe kiitoro debbo man deydey fodde mum kanyum, gorko bo deydey fodde muuɗum. Kala e tawɗen haala zina fuu deerɗiraaɓe, sey tawen ka ɗon wommi. Allah inda ɗum fahisha. Fahisha Allah wi'ata nyiddungal non. Walladhani, wallati ya'tina al-fahishata. O wi'aay wallati ya'tina zina. Ɓen warananɓe nyiddungal. Geddal nyiddungal kam ban maagal walaa. Derkeejo goɗɗo wari o wi Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, "Ya Rasulallah, Allah cenɗo harmini zina, kanko bo o yiɗi o waɗa zina man. O yiɗaa o yedda Allah, ngam man o yiɗi duŋayeere heerinde haa Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam." Sahaabo'en ɗum metti ɗum masin. Annabiijo o warta o wi'a banni ɗo. Ummi haa ngaɗa mo. Annabiijo wi acce mo. O ɓattini mo. O wi mo, "Derkeejo, huunde mbiiɗa a waɗan nde ɗo, a duŋoto goɗɗo waɗa nde be daada ma na?" O wi, "Kay, mi jaɓataa Annabiijo. Daada am goɗɗo waɗa banni be mum, mi jaɓataa." "A duŋoto be yaapendo ma na?" O wi o jaɓataa. E ɓiya debbo, o limtani mo innde ndewri maako kam fuu. "A jaɓan an on be duŋaye ma mbi'a goɗɗo ya waɗ ɗum be waaneejo ma na?" O wi ko gooto haa yimɓe maako o jaɓataa goɗɗo waɗa be mum. O wi mo, "An be moy tammiɗa waɗgo ɗum?" Ɗum daada goɗɗo, ɗum derɗu goɗɗo, ɗum yaapendo. Kala mo memɗa debbo kam pat, ɗum ɓe ngayɗa memaneego man ɓe, kamɓe memanɗa yimɓe feere. To nden ɗabi'a ɓii Aadama non, nafru goɗɗo cikɗo haa ɓii Aadamaawo kam, kanko man ni o anndi o debbo ma, naa ɗum huunde lattinde watteende, e o gorko bo, kazalika o anndi non. To Allah ɗon wi'a ɗum fahisha, nyiddungal, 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 haa zamanu wari jokkini en noy nyiddugo maagal wa'i. Jotta kam nyiddugo maagal non kam na lesdam kuuji kam na ɗuuɗɗi. To, haa warti nyawu non jotta kam goɗɗo gaɗoowo zina man ɗo, no o yottaaki haa duniya kam na walaa. Ɗum nyawu non yiiloto, o kulniiɗo, o kuleteeɗo, o miijeteeɗo. Ɗum ɗo ko Allah wi'no nder Qur'an man, kanjum man wari yotti ummaatoore. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabilan, halli laawol man. To kadi wommingo Allah womminta ɗo, enen bo sey ngomminen ɗum haa ɓerɗe men. Goɗɗo fuu wommina ɗum. Debbo taa famra ɗum huunde famarde, haa o hoyna nde o waɗa haa nafsu maako. Ɗum kam duniya, amma nyande goɗɗo ni maayi o yehi laahira ɗo, o jeenoowo kam, Allah yaafo, amma o yaari toskaare haa laahira. Toskaare kam o yaari ɗum. Ɓiɓɓe yiite man ɓe, deerɗiraaɓe, ɓe mbookan ɗonka be boneeji. Iloojum ndiyamji ghislin, ilanɗum haa farji jeenooɓe worɓe be rewɓe ɗo, kanjum moftete yangitira e ɓiɓɓe yiite man nder yiite man ton. To Allah cenɗo reen ɓii Aadama julɗo fuu. Allah halfo ɓiɓɓeeji meeɗen, halfo ummaatoore meeɗen reende haa geddal nyiddungal man ɗo, deerɗiraaɓe. Innama tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su. O wi Jawmiraawo cenɗo wi tuubu ni ngu Allah jaɓata, kangu woni ngun ngu yimɓe muuɗum kuwata halleende bi jahala, be dullere. Anndaano Allah haɗi ɗum, yo huwa ɗum. Thumma yatubuna min qarib. Nden to famti huunde man nde waɗno nde Allah yiɗaa nde ni, tuuba bo be ɓadiiɗum. Walaa taswif, haa yeeso, haa yeeso, haa yeeso. Kanjum Lakhdari wiyata, wala yaqula hatta yahdinillah, fa inna min alamati shiqai wal khidlan wa tamsil basira. Jooɗaago nde haa nde, nde haa nde tuubataa ɗo, ɗum alaama ngabtaraaku. Dujjeeki bo haa Allah ceniiɗo e takkego basira. Goɗɗo kam keerol o anndaano, amma jotta kam o nani huunde nde, nde yahay gal shari'a Allah yiɗaa nde, ko woni dow maako kam o tuubana Allah wakkati o nani man nden. To Allah wi ɓe o jaɓanta tuubuuji muuɗum man ɓe, kamɓe woni huwanɓe halleende ɓe dulluɓe. Nden to ɓe anndinaama bo ɓe tuubana Jawmiraawo be ko ɓadi, ɓe ndogataako dow geddal man. Fa ulaika yatubu Allahu alayhim, ndaa ɓee ɗo Allah jaɓan tuubu maɓɓe. Wa kana Allahu aliman hakima, Jawmiraawo o nanoowo, Jawmiraawo o annduɗo, o goniijo her moɓgal kiitaaji maako. To ni, aaya man solni en dow goɗɗo reento haa yeddugo Allah, to o anndi kam ni huunde nde Allah haɗi. To ko to o anndi man seyɗaanu jaalake mo o waɗi bo, o yaawna tuubugo man law, law, law. O waɗa geddal hannde, o loro o waɗa ngal, o ɗon mari anniya o waɗan ngal janngo bo, taa ɗum wona haa ɓii Aadama julɗo. Fe'ake waɗi kam, amma o miccito. O miccito. O toro Allah cenɗo yaafuye dow maajum, o tuubana Jawmiraawo tuubu laaɓngu, ɗo Allah cenɗo yiɗi, o yaawna bo tuubu maajum. Wa laysat tawbatu lilladhina ya'maluna sayyi'at. Tuubu ngu ngu walanaa yimɓe huwanɓe kalluɗe, hatta idha hadara ahadahumul maut. Ɓe ɗon ngoni dow gedde man non ni, haa to maayde yaalirani gooto maɓɓe. Ɗeɗɗere waade jonta kam wari, qala inni tubtu al-ana, o wi'a jotta kam mi tuubi. Woodi tuubu kadi na? Yeddu Allah malla yeddoto jotta kam na? Na yeddataako. Qala inni tubtu al-an. Jotta kam mi lorake mi tuubani Allah. Allah wi naa ɓe tuubu wonani. Walalladhina yamutun. E naa ɓen maayanɓe bo wa hum kuffarun, ɓe heeferɓe bo, ɓen bo tuubu walanaa ɗum. Ulaika a'tadna lahum adhaban alima. Ɓe maayranɓe keeferaaku ɓe ɗo, Allah wi siryanake ɓe yangada caatuka. To kadi goɗɗo masalan, julɗo, na Allah cenɗo wi o tuubana Allah be ko yaawi, o miccito. E to o tuubaay haa wakkatire nde waɗi o julɗo bo, naa o keefeero, o julɗo. O ɗon nin non ni haa wakkatire jotta kam saɗirmaaji waade wangani mo, o tuubani Allah. Allah ko anndini kam, jaɓantaa goɗɗo mo tuubu muuɗum warti ngirngar. To, nde Allah jaɓantaa mo ɗo, maana man noy? O maayi o tuubaay tan, jotta kam geddal maako kam hoore haa Allah kadi. Allah yaafoto mo nin non, Allah yangitiran mo be geddal man, amma tan tuubu maako kam sahaaki ngam o tuubaay saa'i ɓiɓɓe Aadamaajo tuubata. Tuubu o tuubi ɗo, ɓaawo o laari malaa'ika'en, o laari ɗeɗɗere waade, jotta kam o tawi gikki haa duniya. Saa'iire man kam naa ɗum saa'iire tuubgo, e tuubɗo wakkati man bo, tuubu man sahataako, o yehi haa Allah o julɗo gedduɗo. Allah on huwata mo no muuyo muuɗum waɗi, yaaforto mo be geddal maako man non, Allah woodi hinnaye muuɗum. Nde o tuubaay o wari Allah yangitan mo be geddal man, Allah mari jeyaaɗo muuɗum. To kadi Allah cenɗo foondu en be tuubu, Allah yaafo en yeeso maayde meeɗen. Ya ayyuha alladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. Ya onon nuɗɗinɓe, dagantaako on ndonon rewɓe dow doole, ndoolon ɓe ndonon ɓe. Jahiliya waɗanno ɗum, to saaro maayi, acca rewɓe, to ɓiɗɗo mawniraajo rona ɓe, ko ronay ɓe te'i ɓe bo faddo. Imma o heɓa kanko on gorko o waddoya, o sappina debbo maajum. Ko luwi daada maako kadi. Daada ka fuu ɓe ɗon no annditi o ronataa ɗum. Amma rewɓe woɓɓe ɓe baaba man ɓaŋno acci ɗo, o waddoya gorko laara debbo maajum ɓe narra, hokka mo ceede yo o hooca debbo kadi. Jotta kam ni on bo wurtake. Sey kanko o jaɓa ceede, Walla bo debbo man on tawa ɓilla man saati, ɓe narra non. No ndokkanmi min kam mi teeto, yo on man hokkana o roni debbo. O ronay zaati debbo man, amma o roni huunde haa mum. Imma haa te'owo ɗum, walla bo haa muuɗum. Allah ceniiɗo wi, taata none rewɓe, wato be doole banno ngatton ni. Wala ta'dhuluhunna, ta padde ɓe bo, faddo ɓe ɗon ɓillani ɓe ni, haa ɓe cafta, ɓe cotto, ɓe ngurto. Litadhhabu bi ba'di ma ataytumuhunna, ngam dilliron yoga ko ndokkunoɗon ɓe. Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sey to ɓe ngaddi nyiddungal bangungal. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, nguurde be maɓɓe be mbooɗeenga, nguurde be rewɓe be mbooɗeenga. A ɗo Allah ceniiɗo sowi ko wi'ete booɗɗum kam fuu, gendal gorko be debbo laato bil ma'ruf, Allah ceniiɗo wi. Maana ma'ruf man nangan kala ko laati hayru gaɗanteeɗum ɓii Aadama fuu. Ni, gendal lattoni be mbooɗeenga, non Allah ceniiɗo wi. Nyamna mo ban deydey fodde baawɗe mum, suura mo fodde baawɗe mum, jo'ina mo haa nokku baawɗe muuɗum mbaawi, hurga mo ayyuni haaje kam fuu deydey bil ma'ruf ban Allah ceniiɗo wi. Fa in karihtumuhunna, to ni on nganyi rewɓe ɓe ɗo, fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Saɗa ko nganyon huunde, Allah waɗa huunde nde nganyɗon man ɗo khayru ɗuuɗɗo. Goɗɗo wondan be debbo, juutgo gendal man waɗa o wanya mo. Jotta kam debbo ɗo ɗowti waɗa no haani kam pat, amma o safti ɗum, o wanyi ɗum non. Wala belngol muuɗum luttata haa maako. To haalawol ngol fe'ake, Allah ceniiɗo wi ngaɗen noy? Allah ko wassi mo ni ngayngu man fe'i haa nder ɓernde muuɗum. Allah wassi mo o munya. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Ɓadiima ko nganyon huunde, Allah waɗa haa maare khayru ɗuuɗɗo. Debbo on, goɗɗo wanyi mo, juutgo gendal waɗi. To nde wanyi mo man ɗo, Allah ceniiɗo wi o munya, jogo mo ni, ngam no o wayri mo fuu woodi bo booɗɗum o marata. To, imma Allah waɗa haa gendal maɓɓe ɗo ɓiɗɗo saalihiijo, barkanteejo, nafoowo wurto nder o yiɗaa mo man non. Walla bo ko woɗ ɓernde maako man wayliti nde go, kadi bo nde waɗa nde sanjo, nde warta badal nde yiɗaa mo go, nde yiɗi mo, ɗum welta hakkunde maɓɓe. Ɗum fuu munyal waddan ɗum. Amma goɗɗo laari o safti go non o riiwi mo. Ɗiɗi pat na ɗi ndaɗi. Ɓe ndayda saalihiijo man waɗata. E o ɗon man o loro o yitta mo go bo ɗum bo wala. Kanjum Allah ceniiɗo wi to on nganyi her maɓɓe huunde, nganyi ɓe. Nden bo munye ngam saɗa on nganyan huunde, Allah waɗa haa maare khayru ɗuuɗɗo. Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran. To on ngiɗi wattititgo rewɓe nokku rewɓe, goɗɗo no te'i debbo, o yiɗi o seera mo non. Ɗum ko debbo man waɗi wala, ɓaade o yiɗi o seera mo, haa o sanja debbo goɗɗo non, non o numata. Allah subhanahu wa ta'ala, ɗum man kam nder ko Allah ceniiɗo ɓuri waygo ɗum woni. O wi bo to on ngaɗan ɗum man ɗo, wa ataytum ihdahunna qintaran, on dokkino gooto maɓɓe man ɗo, wato jawdi ndi sadaki. Fala ta'khudhu minhu shay'an, nde onon ɓen numi on ceeran non. Debbo on na woodi ko o waɗi, ta kooce her ko ndokkunoɗon man ɗo shay'an ko huunde no nde foti pat. Sadaki maako kanko jeyi, naane ma onon ceeri mo, na kanko ɗaɓɓi seereego, na kanko ɗaɓɓi sottaago. Allah ceniiɗo wi, "Ata'khudunahu buhtanan wa ithman mubinan?" On njaɓan sadaki man ko ndokkunoɗon man ɗo, buhtanan ngam fewre non, wa ithman mubinan be dunuuba banguɗo. Goɗɗo on o seera debbo maako. Kanko on seeri mo. Nden o waɗa bo, o ƴaman huunde haa debbo maajum. Allah wi ƴamgo man debbo man huunde ɗo, ɗum ni ɗum buhtan, ɗum fewre, e bo ɗum zunuba mawɗo ɓii Aadamaajo waɗi. Wa kayfa ta'khudunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'd. Noy ma njaɓroton huunde man, Allah cenɗo wi. Huunde ndeye njaɓoton haa debbo ni sadaki man loroɗon njaɓon ɗo, noy yaake njaɓroton ɗum? Wa qad afda ba'dukum ila ba'd. Yoga mon foppake her yoga. Ɓiɓɓe Aadama'en gonan ɗum hakkunde teeɗiɗiraaɓe ɗum, walaa ɓe ɗum wonta hakkunde muuɗum, sey kamɓe man non. Ɗum man ɗum lattake hakkunde maɓɓe. Koo moy sonake haa oya. Wa akhadna minkum mithaqan ghalidan. Ɓe kooƴi her mooɗon bo alkawal mangal, tekkungal, caatungal. Kadi ɓaawo man bo, noy mbi'roton on kooƴan huunde? Na gorko nyande o te'ata man ɗo, na o wi'an nder, o hooci alkawal, imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Imma o jogorto mbooɗeenga, walla bo o yofran be wooɗeende. To kadi goɗɗo ni biiɗo seeri ƴamta huunde mum o, joofol be mbooɗeenga ngolewol o yoofi, walaa. To kadi aayaaje man kolli en, deerɗiraaɓe, kiitaaji haa ko laarani saani rewɓe. Allah cenɗo o holli aran ni Taata yimɓe paddo rewɓe maajum ngam njaɓa yoga ko ndokkuno ɓe. Sey to ɓe ngaɗi fahisha mubayyina. To, kiita ka ɗo Allah ceniiɗo ɓaawo wolwango ni rongo rewɓe, o tokkini faddaago rewɓe muuɗum man ɓillana ɓe haa ɓe cotto. Allah haɗi ɗum kanjum. Rongo kam na qat'an watta haa julɓe kadi, ɗum waɗanno qabla al-islam ton. To, amma ko ɓiɓɓe Aadama en julɓe ɓe mbaawan huura kam, diga wala ta'duluhunna litadhhabu bi ba'di ma ataytumuhun. Taata padde ɓillanon ɓe haa ɓe cafto ɓe cotto. Waɗa debbo man ni, waɗa mo haa o safto, o wi'a kanko o yiɗi dillugo. Gorko wi'a nden kana ɗum khul'u, na an tefi dillugo haa heɓta huunde muuɗum. Allah wi ɗo man ta ngaɗon ɗum. Hidde ko ni debbo on, gorko waɗa deydey o no ni man kam, sey to o waddi fahisha mubayyina. Imma fahisha man ɗum zina, laaɓɗo man non, walla bo haftaago dow gorko man. O ɗowantaako gorko, o leestanta ɗum, to irin ni fe'ake kam, ɗo kam kadi na kanko debbo on toonyi, amma so naa ni o waɗi, walaa no gorko toonyoro mo nden ɗaɓɓita no hoyra huunde haa maako. To, ɓaawo ɗo Allah ceniiɗo waddi kiita ngoɗka bo, gorko ɗon be debbo muuɗum, amma fe'ake o wanyi mo non. O wanyi mo non, o wanyi mo non, o yiɗaa yiigo mo sam, o welataako mo sam. To, ɗo Allah ceniiɗo ko wasti kam, munyen haa maajum. Munyen ɗum wakkatiyel non fe'i. Jonta ni ngel saalo fahin. Imma nder ɗoɗɗon man Allah waɗa goɗɗo saalihiijo barkanteejo wona hakkunde e ɗum ɓiɗɗo. Nde goo bo Allah sanja ɓernde goo nde waylito fahin, nde yitta o ɗo man goo haa o ɗakkito. To ɗum ɗo Allah ceniiɗo wi munyango ɗum, kanjum woni ko Jawmiraawo azza wa jalla wasti, ngam o wi ɗuuɗɗum ko nganyaten, Allah waɗa hayru bo haa maajum, hayru ɗuuɗɗo masin. Nden to goɗɗo yiɗi sergo debbo mum kayum non, ɗum huunde kam aran ni nde Jawmiraawo kam, abghadul halali indallah at-talaq. Ɓurɗum wanyeego halal haa Allah pat na ceergal. To, amma o seeran kanko on. On dokkino e bo huunde, sadaki. Allah wi ta kooce ko ɗume haa maajum. E no koyroton ɗum bo alhaali to on kooci ɗum, ɗum buhtan, ɗum fewre, ɗum zunuba bo banguɗo. E no njaɓroton ɗum yoga mooɗon foppotiri be yoga, sonotiri her yoga, ɓe kooƴino bo alkawal yaake haɓɓoode on njogoto be mbooɗeenga, walla bo on accan be wooɗeende ɗo, ngam maajum walaa hooƴugo. To ɗo ɗum kiitaaji dogganɗi hakkunde ummaatoore, fajira be kikiiɗe. To hollan teele ɗum naa ban no yimɓe numata ɗe ngoni. Teele man ɗo ɗum huunde iwnde diga Allah ceniiɗo, dawaabit kiitaaji maare bo ɗo waali, ni waɗete, ni waɗataake. Debbo annda ɗi, gorko bo annda kiitaaji man. Ngam so naa non kam e toonyange iwri fuu, ɗum mikite, ɗum toonyange haa Allah ceniiɗo. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa. Ta te'e ko baabiraaɓe mon te'i iwgo e rewɓe. Baabiraaɓe mon ni te'i debbo, ceeri mo, walla ɓe maayi, onon kam ta te'e debbo man. Illa ma qad salaf, sey ɗum ko ɓeɗi saali diga Silaama waraayno kam, nanga kata waɗɓe ɗum no, yo Allah wi ɗum kam saalake, amma jonta on julɓe, ta ngaɗe ɗum. Innahu kana fahishatan wa maqta, waɗgo biyaaɗum man ɗum laatake ɗum nyidduɗum. Goɗɗo ni te'a debbo baaba muuɗum, ɗum nyidduɗum. Wa maqtan, e ɗum tikkinoojum Allah ceniiɗo bo, wa sa'a sabilan, halli laawol gaɗɗo ɗum tokki. Hurrimat alaykum ummahatukum, harminaama dow mooɗon daadiraaɓe mon, on ngarantaa ɓe te'anon ɓe. Wa banatukum, ɓiɓɓe mooɗon rewɓe, ɓen bo karmani on, on te'ataa ɗum. Wa akhawatukum, deerɗiraaɓe mon rewɓe, ɓen bo on te'ataa ɗum. Wa ammatukum, e goggiraaɓe mooɗon, wa khalatukum, e yaapendiraaɓe mon, wa banatul akhi, ɓiɓɓe deerɗiraaɓe mon worɓe, sakiiki'en mooɗon, ɓen man bo on te'ataa ɓiɓɓe muuɗum. Wa banatul ukhti, ɓiɓɓe deerɗiraaɓe mon rewɓe, ɓe on kaawiraaɓe muuɗum, baaɗiraaɓe mooɗon, ɓen bo on te'ataa ɗum. Wa ummahatukum allati arda'nakum, daadiraaɓe mon musinɓe on. Debbo mo goɗɗo musini kosam muuɗum, kanko bo o harmani goɗɗo man, te'ataa mo. Wa akhawatukum min arradaa, e deerɗiraaɓe mooɗon rewɓe ɓe musinal. Ɓiɗɗo debbo hawtino be gorko haa musingo haa debbo. To e musini endu wooru, kamɓe bo gorko man te'ataa mo. Wa ummahatu nisaikum, e rewɓe, e daadiraaɓe rewɓe mon, na esiraaɓe mon kadi, goɗɗo te'i debbo, ɗon wondi e maako, nasidi e maako, daada maako harmani ɗum. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum, e bo mawninaaɓe mooɗon her cuuɗi mon. Goɗɗo te'i debbo be ɓiyiiko. To ɓiyiiko wara mawna haa saare goɗɗo. Almuhim ni kam ko ɗum nufoto fuu ɓiɓɓe rewɓe mooɗon. Ɓe ɗo kam on danyay ɓe, amma on te'i daada maɓɓe. To nde on te'i daada ɓiɓɓe maajum bo lattake karmani on, goɗɗo ta'a na min kam na ɗum ɓiyam, ɗum ɓii debbo maako, halas on man harmani mo. Allati dakhaltum bihinna, amma o wi rewɓe mooɗon ɓe nastiri ɗon be mum. Haɓɓi haɓɓi nastidi be maako. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, to on laataaki on nastidi be rewɓe man, fala junaha alaykum, ɗo kam gacce ngalaa dow mon. Wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum, e daganiiɓe rewɓe ɓiɓɓe mooɗon worɓe, ɓe ndayɗon ɗum her ɓabbe mooɗon. Esiraaɓe mon kadi, goɗɗo ɓiyiiko gorko te'i debbo, kanko kam o te'ataa debbo maajum, ɗum debbo ɓiyiiko, ɓiyiiko maayi acci mo, seeri mo, pat o te'ataa mo. Wa an tajma'u bayna al-ukhtayn. Kawton bo hakkunde deerɗiraaɓe ɗiɗo sakiike'en. Teedon ɓe wakkatiire woore. Ɗo kana Allah ceni wa an tajma'u o wi, to o te'ino deerɗiraawo, deerɗiraawo man maayi, o lorto o te'a goɗɗo. Amma ɓe wakkatiire ɓe ɗon nonnon teegal, ɗo teegal maako, o teegal maako ɓe kawta, kanyum bo kanjum Allah cenɗo haɗi. Illa ma qad salaf, o wi sey ko saali ko ɓeɗi. Yeeso Silaama warano, ko saali kam saalake, amma jonta on julɓe ta ngaɗe ɗum. Inna Allaha kana ghafuran rahima, Jawmiraawo o laatake o paroowo zunubaaji, o kinnoowo bo jeyaaɓe maako. يا أرحم الراحمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم. وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Aayaaje ɗe, ɗe atfitaaɗe dow aayaaje caalinooɗe. Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala ɗon wanginana en ɓen ɓe teego ɗum ɗo harmi haa rewɓe. Allahu subhanahu wa ta'ala hikma maako haa ɓiɓɓe Aadama lutta ɗo, o waɗi yimɓe man ɓe ngoodi debbo be gorko. Hikma Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala waɗi be maajum zurriya ɓii Aadama luttirta dow lesdi. E bo joonde ɓiɓɓe Aadama'en man nde hoya. Waɗan ballindiral hakkunde gorko be debbo, woodi ballindiral. Ɓe ɗon nguurdi, woodi ko o eftanta o, woodi ko o eftanta o. To ɗum enɗam Allah, ɗum hikma maako bo. Amma haa gorko be debbo kawta ɓe ngonda man ɗo, Allah accaay ɗum ban dabbaaji nin non. Walaa ɓe mofto ɓe kaɓɓana baali, ɗi ɗon te'a walla na'i. Debbi ɗon, gorɗi ɗon, amma ɗum hawtan non, ɗum ɗon fiyotira yaha non. Ɗum danyan, ɗum hawtan, ɗum waalodotto, ɗum yiilodotto. Allah sendi hakkunde bani Adam be dabbaaji ɗi. Dawabit dabbaaji kam ban ngiɗen ni, debbum be gorɗum man ɗon, amma ɗum walaa nafnaftirgo, ɗum walaa zurriyaaji an leƴƴi, ɗum walaa rorrontirgo, ɗum waɗan shahawat bahimiyya non, ɗum rima bo be deydey ko latti man. Hikma man haa dabbaaji kam, ngam daygol maajum waɗa tan, e ɗum ɗo waɗa bo. Ɓaawo to ɗum rimrimtiri man ɗo, ɗum walaa anndugo toy ɗum iwi, moy danyi ɗum, mo suklanto ɗum. Amma yimɓe kam, Allah cenɗo waɗi kanyum bo be rewɓe mum, be worɓe mum, ɓe ɗon marmartiri haajeeji, gendal maɓɓe bo ballotiral hakkunde maɓɓe, amma kam laabi ɗon Allah cenɗo ɗisi. Ɗin ɓiɓɓe Aadama'en kam kawtirta ngendira. To nden, woodi haa rewɓe man ɗo be worɓe ɓe kam Allah haɗi ɓe teerata sam. Ɓe teerata, walaa laawol no ɓe lattoro ɗum debbo be gorko. Ɓe kam wurtinaama, ɓen man ɓe woodi almuharramatu bin nasab, harminaaɓe be lenyol, harminaaɓe be musinal, harminaaɓe be esiraagu, ɓe ɗo ɗon. To o kam ngam lenyol, ban ko Jawmiraawo cenɗo limti, debbo mo baaba ɓii Aadamaajo te'ino, ɗo gal baaba maako. To, e non non bo Allah cenɗo harmini daadiraaɓe, ɓiɓɓe ɓii Aadamaajo mo o danyi, ɓiɓɓe maako rewɓe, derɗiiko'en rewɓe, goggiraaɓe maako, yaapendiraaɓe maako, ɓiɓɓe derɗiiko gorko, ɓiɓɓe derɗiiko debbo, e non non bo debbo mo o musini ɗum. Ɓe ɗo kam fuu harmi ɓe, ɓe limtuɗen aran ɓe kam, muharramat bin nasab. Nden o waddi debbo musinaaɗo ɓii Aadama. To goɗɗo sooɓake, musini kosam goɗɗo wakkatire bo, kosam man wurnata mo. Coɓanɗe waɗi tati nasti mo nder reedu, o te'ata debbo man. To, e non deerɗiraaɓe maako bo ɓe musinal hawti mo, debbo mo o musini o, ɓiyum, debbo goɗɗo bo musini ɗum bana maako non, ɓen kam fuu ɓe haramɓe maako. Ɗo bo al-muharramat bir radaa. Nden harminaaɓe bo be esiraagu. Ɗum bo o limti deydey daadiraaɓe rewɓe ɓii Aadama. Goɗɗo te'i debbo, daada maako harmani mo, daada debbo on. E non bo ɓiɗɗo debbo mo o mawnini ɗum, o te'ino daada muuɗum. Yo, on man bo ɓiɗɗo man bo harmani mo. Na ɗum ɓiyiiko, amma ɓii debbo maako mo derɗino be goɗɗo feere, o te'ata ɗum. To ɓee ɗo bo ɗum al-muharramat bin nasab. Allah ceniiɗo wi ko limta ɗo gaɗa muuɗum kam walaa gacce, on te'an. E o harmini bo moɓgo deerɗiraaɓe ɗiɗo kam, hawtugo ɓe wakkatire woore Allah harmini, amma to o sendiraama, o walaa, o maaynaama ko nandi e muuɗum, o man waawan te'a ɗiɗaɓo. Hande bo aayaaje man atfiti. Woodi woɓɓe bo rewɓe ɓe goɗɗo te'ata ɗum, limtaaka no haa ɗo. Kamɓe Allah ceniiɗo wi, "Wal muhsanatu minan nisa." Te'aaɓe rewɓe. Debbo na ɗum daada goɗɗo, na ɗum ɓiyum, na ɗum goggo mum, na ɗum yapenɗum, na ɗum limtaaɓe ɓe fuu. Amma o te'aama. Gorko goɗɗo waɗi teegal muuɗum dow maako. Kanko bo fanna nder teegal goɗɗo o woni kam, o warti bana ɓeya non. O teerata be goɗɗo feere. O harmaayi tahrim mu'abbad, amma jonta kam o karamɗo man non. Ɓii Aadama te'ata mo. To nden o bo Allah ceniiɗo atfiti ɗum rewɓe harminaaɓe, amma na be laabi limtanooɗi go, kamɓe kam be laawol teegal. Rewɓe howiiɓe, ɓe ɗon nder teegal goɗɗo. Allah ceniiɗo wi, "Illa ma malakat aymanukum." Sey ɓen ɓe nyaame mooɗon mari. Rewɓe te'anooɓe haa heeferɓe. To, nden konu waɗi hakkunde julɓe be heeferɓe. Heeferɓe go, Allah hokki julɓe dow maɓɓe jaalagal, ɓe njaalake, ko warete waraama, ko doggata doggi, ɓe nangan rewɓe be ɓikkon. Ɗum woni maccuɓe be horɓe. To ɓe nangi rewɓe be ɓikkon kon, na ɗum horɓe kadi rewɓe, worɓe bo ɗum maccuɓe. To, nden to ɓe ngartiraama, na ɗum rewɓe yimɓe no. Keenya ɗo be goriiko no, gorko maako waraama, keefeero man waraama haa konu. Walla bo doggi, ɓe nangi debbo muuɗum, debbo warti korɗo. On bo no yaake muuɗum nder teegal goɗɗo o wonno. Sottugo maako haa saare keeferaaku man, o warta haa ɗo ɗo, itti teegal maako be goriiko. Ɗum kam shari'a Allah itti ngal. To jonta kam to woodi mo dahol man ngol waddi mo haa jungo muuɗum, on man o sarɗi haa te'a mo kam, ɓe ngonda kam, o silma. Korɗo mo silmaay kam na ɗum keefeero, goɗɗo julɗo walaa teerugo be maako. Jawmiiko on yiɗi sulaago ma, sulataako mo. Amma korɗo man to o jaɓi o silmi, jawmiiko on wuttina mo be haylawol gootol. To o hayli haa muuɗum haylawol gootol, ɓaawo maajum foti warana mo ɗum culaaɗo muuɗum. To kanjum Allah ceniiɗo wi, "Illa ma malakat aymanukum." Rewɓe wonɓe nder teegal ɓe, on te'ataa ɓe, sey ɓe nyaame mooɗon mari. Ɓe ɗonno haa saare, haa lesdi keeferaaku konu waɗi, ɓe ngarti ɓe jeyaaɓe. To ɓen man bo sey haylawol gootol tan wuttiɗino, ngam sengo renga maɓɓe man her reedu to ɗon haa muuɗum. Jawmiraawo ceniiɗo wi, "Kitaballahi alaykum." Diga fuɗɗam aayaaje ɗeya go, haa waddi ɗo ko Allah limti nda, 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 ɓe on te'ata ɗum, on te'ata ɗum, on te'ata ɗum ɗo, o wi ɗum bindirgol Allah dow mon. Allah ɗo handita on. Lesdi ndi Allah, onon on tagaaɓe Allah, on annda haa iwɗon, Allah iwni on waddi haa ɗo, e sey Allah bo holla on laawol joonde bo, on mbaawata heɓtugo be hoore mon. Onon non on tagaayi lesdi, on tagtaaki bo, on toɓnanta hoore mon ndiyam, on ngaɗanta hoore mon hendu. Gaɗanoowo on ɗum man, on mari wiigo on nda ɗo laawol, ɗo bo na laawol. To Allah ceniiɗo wi, "Kitaballahi alaykum." Ɗum bindirgol Allah dow mon. Nanon ngol, njaɓon, kuuron be maagol, ngam non woni waajibi dow mon. "Wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum." On ndagnanaama gaɗa wolwaaɓe mooɗon ɓe. Ko limta ɗo to sotti ɗum kamɓe kam, on ndagnanaama te'on. Ni kam to ɓii Aadamaajo o te'an debbo be gorko haa ɓe kawta kam, laawol man na teegal tan. To lutti wurtake laawol teegal ɗo, ɗum laawol margo. Ban ko mbiɗen debbo maajum warti ɗum korɗo maako. Yo goɗɗo memran debbo be njeyaangu man, ɗum kanko mari mo, to walaa bo sey o memra mo be teegal. Teegal man bo nda debbo, nda gorko ɓe yiɗotirɓe, amma Allah wurtini ɓe kam. Daada maako ɓe teerata ko tokki, ko tokki, haa yotti haa ngonɗen ɗo. Allah ceniiɗo wi on ɗum ɗo windaama dow mon, njaɓon kuuron. E ko luuti winda e man bo, on dagnanaama te'ugo ɗum. Amma ɗum bo be sarɗiiji maɓɓe, sarɗiiji teegal man. Wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtaghu bi amwalikum. Tefron ɓe, te'on ɓe be sadakiiji maɓɓe. Ndokkon jawdi mooɗon, te'on be sadaki. Muhsinin, kawtiron be maɓɓe be jawle mooɗon man bo, na jawle man bo goɗɗo foti wi'a na jawdi maako o hokki debbo ɓe narri non, ɓe te'a jemmaare walla bo jemma ɗiɗi non. Ɗum gaɗa ɗum dow duniya ɗum. Allah wi la. Bi amwalikum man bo, ndokkon jawdi mooɗon sadaki man ɗo, amma muhsinin, on te'ooɓe be teegal ngal shari'a, be walo'en man, ban no Allah cenɗo wi, annabiijo maako wangini, sey walo'en ngona, walogal debbo, sey seedo'en bo ngona, sey sadaki wona, sarɗiiji man ɗi ijab wal qabul tabitina. Allah cenɗo bi amwalikum muhsinin. To muhsinin ɗo ittama kam, na goɗɗo hokkan jawdi non kanko be debbo woyo ɓe narro ɓe o dokkuɗo mo ceede. To ɗo kam kanjum woni zina. Jeenoyo ɓe pat na be ceede ɓe jeenata ɓe, ɗum sadaki na? Debbo man na ceede o jaɓata o hokka hoore maako. Amma na ɗum sadaki. Watta halal ɓe ngaɗi bo, milliard o hokki bo ɗum zina ɓe ngaɗi non. Ngam walo wala, seedo'en ɗiɗo wala, ko tabbitin ɗum debbo maako haa kiitaaji njowo dow gorko man ɗo waɗaayi. To Allah cenɗo bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin wala oni. On lattoɗon be jawle mon mana be sadakiiji, e bo on te'ooɓe bo be laawol shar'inkewol, ghayra musafihin. On tana jeenooɓe. Ngam hokka huunde muɗum humta haaje haa debbo kam, Allah cenɗo kanyum kam nastayi. Famastamta'tum bihi minhunna, ɓe mbeltinirɗon ɗum her rewɓe, on te'i, on mbeltinorake be debbo o. Fa atuhunna ujurahunna, ndokke ɓe sadaki maɓɓe. Deydey ko mboldiɗɗon ɗon ndokke to hokkaaka no. Hokkaama diga yeeso, o wara haa goɗɗo ma na wooɗi. To hokkaaka no bo, Allah wi ndokke o ɗo man o ni mo mbeltinoriɗon. Goɗɗo haɓɓani debbo, weltinorake debbo on, sadaki maako tabiti. Ɓe ceeri, ɓe ngondi, pat sey o hokka mo sadaki. Allah cenɗo farida, ɗum farillawol, ɗum waajibiwol keƴa.